Proszę tu zaczekać. Bablu, dopełnij wszystkich formalności przy rejestracji. Ja przyniosę pieniądze. Nie wiem, co się stało z Durgą. Coś ją chyba dręczy. I to od dłuższego czasu. Nic nie jadła od 2 dni. Nie wychodziła z pokoju, nie odzywała się do nikogo. To moja wina. Powinnam ją była zapytać. Babciu, czy mama dojdzie do siebie? Nie zastanawiałam się przedtem nad jej stanem. Spokojnie rośnij. Nic jej nie będzie. Znam swoją córkę. Ona się tak łatwo nie podda. Miała atak serca. Proszę o nią zadbać. Potrzebuje odpoczynku. Proszę nie mówić i nie robić niczego, co mogłoby ją zdenerwować. To może jej zaszkodzić. Powinna wyjechać na wakacje. Proszę zrobić wszystko, żeby oszczędzić jej stresu. Możecie się z nią zobaczyć. Siadaj. Dlaczego płaczesz? Wszystko jest w porządku. Przepraszam. Spokojnie. Nic mi nie jest. Rośnij. Skarbie, obudź się. Jak się czujesz, mamo? Lepiej. Wracaj do domu, Rośni. Od wczoraj nic nie jadłaś. Nie, babciu, nic mi nie jest. Poczekam na mamę. Jest równie uparta jak ja, prawda? Babcia ma rację. Powinnaś odpocząć, bo zachorujesz. No dobrze. Idź do stołówki. Zjedz coś, dobrze? Ale weź tylko coś zapakowanego. W innym jedzeniu mogą być bakterie. Dobrze, mamo. Witaj, Didi. Jak się czujesz? Dzięki Bogu, dobrze.
Przepraszam. Co ty przyniosłaś? To czarna nitka. Kupiłam ją od świętego męża. Powiedział, że wszystko będzie dobrze, jeśli zaczniesz ją nosić. To odwróci od ciebie złe oko. Pozwól, że... Ostrożnie. Cesarze, powinieneś zarezerwować jeszcze jeden pokój. Możesz go potrzebować. Oszalałaś? Nie wiesz, kiedy trzymać język za zębami? Chodź ze mną. Ale mamo, w porządku, chodźmy. Didi, jak się czujesz? Lepiej. Bablu? Weź rośnij do stołówki, kup jej coś do jedzenia. Zaraz wrócę, mamo. No to mów. Co cię do tego stopnia zamartwia? Coś się stało? Proszę, powiedz mi. Masz odpowiedni strój. Wyglądasz jak sportowiec. Co ty mówisz, tato? A dlaczego mam wyglądać jak sportowiec? Siddhart, dziewczyny lubią wysportowanych mężczyzn. Naprawdę? Tak. Denerwuję się, tato. Marzną mi ręce i nogi. Pocę się, nie wiem dlaczego tak się denerwuję. Przestań, czym tu się denerwować? Musisz po prostu pójść i śmiało powiedzieć: kocham cię. To wszystko. Pokaż mi, jak to powiesz. Jeśli zaczniesz się tak jąkać, dziewczyna ucieknie. Spójrz mi w oczy i powiedz. No mów. Jak to powiesz? Tato, jak mam to powiedzieć, patrząc ci w oczy? Odwróć wzrok, to powiem. Dobrze, mam pomysł. Wyobraź sobie, że to lustro to dziewczyna. I powiedz: kocham cię do lustra. No już, mów. Śmiało. Kocham cię, rośnie. Ja też kocham rośni, mamo. Wiem. Ale ona uważa mnie za wroga. Trudno. Nie będzie w stanie mnie zrozumieć. Nic chyba nie zmniejszy dystansu między nami. Wiele osób starało się o rękę rośni dla swoich synów już wcześniej, ale nikt nie był odpowiedni. Wiedziałam, że rośni nie zechce żadnego kandydata, którego ja dla niej znajdę. Ale mamo, to propozycja od pana Mehty. Taka wspaniała rodzina. O świetnej reputacji. Ludzie bardzo ich chwalą. Mają wysoką pozycję społeczną. Ale rośni nie zgodzi się poślubić ich syna. Odrzuci tę propozycję, bo to ja z nią wychodzę. Chwileczkę. Spójrz na to. Oto artykuł, w którym piszą o dokonaniach Krisia. Uwierz mi, mamo, to najlepszy kandydat na męża dla rośni. Siddhart, jesteś najlepszym kandydatem na męża dla rośni. Naprawdę? Oczywiście, zaufaj mi. Niczym się nie martw. Myślę, że ona cię lubi. Naprawdę? Oczywiście. Inaczej nie dałaby się zaprosić na kawę. To prawda. Gdyby nie była zakochana, nie spotykałaby się z tobą. Musisz jej po prostu wyznać miłość. Cieszę się, że pan Mehta sam wystąpił z tą propozycją. Durgo, to twój wybór. Ale ja nie chcę, żeby, tak jak ty żyłaś samotnie, w ten sam sposób.
To znaczy... Wiele w życiu przecierpiałaś. Nie chcę, żeby Rośni spotkało to samo. Co przydarzyło się tobie. Mamo, małżeństwo to układ dwóch rodzin. Relacje między małżonkami są jego częścią. Jestem przekonana, że Chris i jego rodzina pokochają Rośni. Tak jak powiedziałaś, to prawda. Ja też nie chcę, żeby Rośni cierpiała tak jak ja. Chcę tylko, żeby związała się z rodziną, która pozwoli jej wieść dostatnie życie. Chcę, żeby była szczęśliwa. Jeśli chodzi o to, pomogę ci we wszystkim. Już ja coś wymyślę, żeby Rośni nie odrzuciła tej wspaniałej propozycji. Zrobiłabym dla niej wszystko. Mamo. Jak tylko ją zobaczysz, wyrecytuj strofę wiersza. Tato, mamy rok 2014, a nie 1014. Jak coś wyrecytuję, uzna mnie za idiotę. Oto problem dzisiejszego pokolenia. Nic nie wiecie o romantyzmie. Czytujesz ostatnio słownik? O czym wy rozmawiacie? Co planujecie? Powiedzcie mi. Nic takiego, pani Kurana. Nasz syn wyrusza właśnie na wielką misję. Misję? Tak, dlatego udzielam mu specjalnych rad. Bardzo dobrze, tato. Mamo? Chwileczkę. Czy to znaczy, że twój ojciec doradza ci w kwestii mody? Tak, włożył to, co dla niego wybrałem. Chwileczkę. Chciałam tylko powiedzieć, że te super modne ubrania, które nosi twój ojciec, wybieram ja. Pozwól więc, że to ja z tobą pomówię. Naprawdę, mamo? Tak. Dobrze, mam więc pytanie. Czy ten zestaw jest odpowiedni? Wyglądasz świetnie, powinieneś zawsze się mnie radzić. Wyglądacie na wystraszone, jakbym usłyszała coś, czego nie powinnam. Zapomniałaś, co powiedział doktor? Witam. Dzień dobry, doktorze. Jak się pani czuje? Dobrze. Widzę poprawę. Niedługo wszystko będzie dobrze. Możecie zabrać ją do domu. Dziękuję. Proszę jednak dbać o siebie. Żadnego stresu. Nic, ani trochę. Proszę się nie martwić, zadbamy o nią. Dobrze. Dziękuję, doktorze. Idziemy? Mieliśmy się spotkać o 12, a jest już 1. Gdzie jest Rośni? Miała przyjść na randkę, ale gdzieś zniknęła. Przyniosłam sok. Dziękuję. Mogę? Jasne. Proszę, hotel już zarezerwowany. Co? Wakacje. Będzie mnóstwo pakowania. Durga i Rośni spakują rzeczy. Resiam, zrób coś dla mnie. Idź do kuchni i przygotuj dla nich jedzenie. Dobrze? Na co patrzysz? Pamiętasz, co powiedział doktor?
Żadnego stresu, napięcia, żadnej pracy. Jeśli tu zostaniesz, znowu zajmiesz się sprawami, interesami, telefonami, klientami. A przecież nie wyślę cię samej. Rośni pojedzie z tobą. Ale mamo, tyle jest tutaj pracy. Niczym się nie przejmuj, poradzimy sobie. Pięknie, babciu. Co za plan? Idę się przygotować. Czy mam spakować i twoje rzeczy? Za chwilę wrócę. Zgodziła się, prawda? Co się stało? O czym myślisz? Pojedziecie razem. Możesz też zaprosić Krisia. Poznają się, zaprzyjaźnią, a potem przyjaźń przerodzi się w miłość. Jak ci się podoba mój pomysł? Dobry? Dzięki. Naucz się uśmiechać, jak to mówisz. Dziękuję, mamo. Proszę bardzo. Ta podróż będzie okazją do spotkania Rośni i Krisia. Postaram się, żeby zgodziła się za niego wyjść. Jestem jej matką. Kto znajdzie dla niej lepszego męża niż ja? Nie. Ona o mnie nie dba, tato. Wiesz? Dzwoniłem do niej chyba 25 razy, a ona ani nie odebrała, ani nie oddzwoniła. To wszystko przez ciebie, tato. Przeze mnie? Tak. Ja za to odpowiadam? Tak. Jak to? Naprawdę chcesz wiedzieć? Mam ci powiedzieć? Powiedz. Mówiłeś, że dziewczyny lubią wysportowanych mężczyzn. Mówiłeś, że ona mnie lubi i dlatego się ze mną umówiła. Kazałeś mi wyznać miłość przed lustrem i tak dalej. Chwaliłeś mnie bez końca. I co z tego wyszło? Nic. Dobrze, że mama o niczym nie wie. Inaczej narobiłaby szumu. Co ty opowiadasz? To się nazywa pozytywne myślenie. Skoro uważasz, że tylko ci pochlebiałem, dlaczego nie powiedziałeś jej, że ją kochasz? Zrobiłbym to, gdyby przyszła. Miałem powiedzieć to kelnerce? Przecież jeszcze spotkasz Rośni. To się nazywa pozytywne myślenie. Trzeba się ciągle starać w miłości. Nigdy się nie poddawaj. Musisz ciężko pracować dla swojego uczucia, Siddharcie Kurano. Siddharcie Kurano. Martwi mnie coś jeszcze. Nie wiem, co się stanie, kiedy Rośni dowie się, kim jestem. No tak. Racja. Siddhart. Mieliśmy się dziś spotkać. Już do niego dzwonię. Rośni, spakowałaś się już? Tak, babciu, już prawie. Dobrze, co zabrałaś dla Durgi? Daj mi jeszcze chwilkę, babciu. Dobrze, zejdź niedługo. Siddhart. Zadzwonię do niego z lotniska. Nieźle. Przychodzą mi do głowy same dobre pomysły. Starzeję się, ale nadal mam klasę. A właściwie nie jestem nawet taka stara. Halo, pani Mehta? Tak. Wszystko załatwione. Wyjeżdżamy do Nasiku. Krish jest w drodze, tak? Świetnie. Może pan uznać, że zaręczyny już się odbyły. Dzieci są dziś takie trudne. Jeśli powie się im prosto, nie zrozumieją. Nie pozwolę ci się złapać w żadną emocjonalną pułapkę, Rośni. Nigdy. Dziękuję, doktorze.
Bez pana pomocy nie zdołałabym udać ataku serca. Rośni, wiem, że uważasz mnie za swojego największego wroga. Ale zabezpieczę twoją przyszłość przy boku Chrisa. Mamo? Co się dzieje, mamo? To znaczy? Dlaczego wstałaś z łóżka? Mogłaś mi powiedzieć. Pomogłabym ci się przygotować. Odpocznij teraz, ja się zajmę pakowaniem. Dobrze. No to wracaj już lepiej do łóżka. Usiądź. A teraz nie wstaniesz, dopóki nie skończę pakowania. Zaraz wrócę. Chris to właściwy mężczyzna dla ciebie, Rośni. Postanowiłam wybrać go na zięcia, bo ma mnóstwo pieniędzy. A to pieniądze czynią nas szczęśliwymi. Ciociu, jedziemy do winnicy w Nasiku. To piękne miejsce. To będzie przyjemna zmiana dla mamy. Doktor kazał jej odpocząć. Dlatego zabieram ją z Bombaju. Zmiana klimatu wyjdzie jej na zdrowie. Nic jej się tam nie stanie. Tak dobrze. Dzwoniłeś do nich? Kesar, pod moją nieobecność będziesz odpowiedzialny za sklep. Nie daruję ci żadnej pomyłki. Rośni nie odbiera. Do kogo mam zadzwonić? Munia. Musisz mi pomóc, Munio. Zajmij się tym, dobrze? Halo? Halo, Munia? Munio, tu Siddharth. Co słychać, Siddharth? Wszystko dobrze. Gdzie jest Rośni? Nie słyszę. Gdzie jest Rośni? Nie odbiera telefonu. Muszę z nią porozmawiać. Gdzie ona jest? Wyjechała na tydzień z Bombaju. Na tydzień? Dlaczego nic mi o tym nie powiedziała? Posłuchaj mnie, Munio. Daj mi jej adres. Natychmiast. Halo? Halo? Munia? Siddharth się na pewno martwi. Powinnam zadzwonić i powiedzieć mu, że wyjeżdżam. Co tam, Siddharth? Upuściłeś telefon. O Boże, tato, przez ciebie telefon wpadł mi do wody. Jak mam teraz porozmawiać z Rośni? Odbierz, Siddharth. Dlaczego upuściłeś telefon? Ja upuściłem? Oczywiście. Podszedłeś i klepnąłeś mnie w plecy, a wtedy wpadł. Czym się tak martwisz? Kup nowy, co za problem? Sprawiasz mi problemy, tato. Nie pamiętam numeru Rośni, był w telefonie. Jak teraz z nią porozmawiam? Czekaj, nie pamiętasz numeru swojej dziewczyny? Nie wierzę w to. Rośni też wisi na telefonie. Nigdy się nie dogadacie, jeśli obydwie natychmiast nie wyłączycie telefonów. Zróbcie to, jeśli nie chcecie widzieć mnie martwej. Mamo, to naprawdę było dramatyczne. Było. No dobrze. Przepraszam, Sid. Nie miałam wyjścia. Mama nie czuje się dobrze.
Nie mogę się dodzwonić. Spotkamy się jak wrócę. Mam nadzieję, że nie będziesz się martwił. Mój telefon wpadł do basenu. Straciłem numer rośni. I co teraz? Spójrz na mnie. Ten telefon to najnowszy model. Możesz rozmawiać ze swoją dziewczyną kiedy tylko chcesz. Wspaniale, tato, po prostu świetnie. Dobrze, powiedz mi coś. Co mam zrobić, kiedy będę chciał porozmawiać z rośni? Czy firma telefoniczna dołoży jej numer do moich kontaktów? Nie, tak myślałem. Więc jak zdobędę ten numer? Nie mogę do niej zadzwonić. Coś mi się przypomniało. Powinienem się chyba pomodlić. Bóg może mi pomóc zdobyć numer rośni. Spokojnie, Siddharth. Chciałem ci po prostu pomóc. Nie wiedziałem, że stanie się coś takiego. Tato, nie odzywaj się do mnie. Tato, przepraszam, pomyliłem się. Nie wiem, co mam zrobić. Nie mam jej numeru. Tato, no już, nie bądź taki poważny. To do ciebie nie pasuje. Przepraszam. Proszę, tato, wybacz mi, proszę. No dobrze. Nie gniewam się, udawałem. Martwię się, co się stanie z moim synem. A co, nie zauważyłeś? Sid jest taki zagubiony. Nie wiem, co zamierza. Poszłam do jego pokoju i znalazłam tam ten kolczyk. Do kogo on należy? Nie jest mój, a ja jestem jedyną kobietą w tym domu. Twój ojciec, Siddharth, czyj to kolczyk? A, wiem. Pewnie należy do służącej. Właśnie, wyrzucę go. To kolczyk rośni. Rośni? Rozpakowałaś się? Tak, wszystko gotowe. Jak ci się podoba pokój? Ładny. Piękny widok. Rzeczywiście piękny. Rośni. Cieszę się, że tu z tobą przyjechałam. Proszę przyjść do winnicy jutro o 10:00. Pani przyszły zięć, Krish Mehta, przybędzie tam, by zrobić wrażenie na rośni. Babcia przestrzegała nas przed używaniem telefonów komórkowych. Wiem, ale... To wiadomość od twojej babci. Chciała się dowiedzieć, czy dojechałyśmy. Wiesz, jaka ona jest. Wiem. Babcia jest bardzo samolubna. Napisała do córki, ale nie do wnuczki. W porządku. Wyłączę. Dobrze? Dobrze. Jutro rano pójdziemy na spacer. Dobrze, świetny pomysł, ale... Ale co z twoim zdrowiem, mamo? Wzięłaś leki? Tak, i czuję się znacznie lepiej. Dziękuję, że mnie tu zabrałaś. Lubię tę miłą stronę twojej osobowości.
Mam nadzieję, że nasz mały wyjazd zdziała cuda i że po powrocie nie staniesz się tamtą sobą. Świetna robota, jestem z was dumna. Jak możesz okłamywać kogoś, kogo kochasz? Dlaczego to przede mną ukrywałeś? Wiedziałam. Wiedziałam, że coś oboje knuliście. A co miałbym zrobić, mamo? Znienawidzi mnie, jak powiem prawdę. O tak, na pewno będzie szczęśliwa, kiedy się dowie, że ją okłamałeś. Moja synowa nie jest taka. Twoja synowa? A co, mam ją nazywać bratową? To twoja wina, że nasz syn tak postępuje. Jak to? Chciałem mu tylko pomóc. To twoja wina, bo namawiasz go do kłamstw. Co ty? Mam niemożliwych rodziców. Najpierw rozwiążcie mój problem, a potem zajmijcie się swoim. O, wypraszam sobie. Jestem jedyną osobą, która może ci pomóc. Nic się nie poprawi, jeśli nie powiesz prawdy. Mamo, Sid, musisz być szczery ze swoją ukochaną. Nie możesz jej okłamywać. Widziałeś? Nie mówiłem ci, jaką mam wspaniałą żonę? A więc idź i powiedz jej prawdę. Mam tyle do roboty. Przygotowanie wesela to nie taka łatwa sprawa. Trzeba wszystkich poinformować, trzeba iść na zakupy. Wystarczy. Chwileczkę, mamo. Chyba się zagalopowałaś. Co masz na myśli? Mamy jeszcze czas. Najpierw powinienem znaleźć dziewczynę. Znaleźć dziewczynę. Co masz na myśli? Że Rośni nie ma w Bombaju. Muszę się dowiedzieć, gdzie jest. Mam jej adres, ale nie ma z niego teraz pożytku. Nie mogę jej zobaczyć. Nawet gdybym do niej teraz poszedł. Chwileczkę. Mam świetny pomysł, jak ją odnaleźć. Jaki? Mamo? Spróbuj tego. Pyszne. Wegetariańskie? Oczywiście. Kim jest ten idiota? Jeździ na rowerze i dręczy ochroniarzy. Co to ma znaczyć? To Krish. Jest synem słynnego projektanta, Prafula Mehty. Poczekaj chwilę. Krish? Cześć. Cześć, Didi. To znaczy pani Didi. Co za miła niespodzianka. Zaraz do was przyjdę. Co za niespodzianka. To Rośni, moja córka. Rośni to jest Krish Mehta. Witaj, księżniczko. Cześć. Co tu robisz? Jestem pewien, że słyszałaś o naszych kalifornijskich winach. Postanowiliśmy się przyjrzeć indyjskiemu rynkowi. Drzemie w nim ogromny potencjał, a dodatkowo mieszkańcy naszego kraju uczą się doceniać smak dobrego wina. Naprawdę? A co pani tutaj robi? Mam nadzieję, że nie przyjechała pani robić nam konkurencji. Byłoby niezręcznie. Obiecałam Rośni, że nawet nie wspomnę o pracy podczas naszego wyjazdu. Pozwólcie panie, że pokażę im okolice. Nikt nie zna tych winnic lepiej niż ja. Obejrzymy je sobie i przy okazji będziemy mieć świetny spacer. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko temu, księżniczko. Wspaniale. Dziękuję. Idźcie na razie sami, ja chwilę odpocznę.
Muszę być ostrożna po moim zawale. Przepraszam, to prawda. Proszę mnie informować, gdyby czegoś pani potrzebowała. Oczywiście. Myślę jednak, że wy powinniście iść. Rośnij zanudzi się ze mną w pokoju. Idź i rozerwij się, moja droga. Pozostawiam ją pod twoją opieką, Chris. Oczywiście, ciociu. Mam nadzieję, że mogę do pani mówić, ciociu. Oczywiście. Nie martw się. Twoja córka jest w dobrych rękach. Masz szczęście, że spotkałyśmy Chrisa. Inaczej nudziłabyś się tylko. No to idźcie. Chodźmy. To my pójdziemy. Chodź, księżniczko. Do zobaczenia. Do widzenia. Co za idiota. Księżniczka. Kretyn. No dobrze, nie chcę zawieść mamy, tak się stara. Jestem pewna, że Chris zrobi na Rośni wrażenie. To mój obowiązek jako matki, żeby wydać ją najlepiej za mąż. Chris ma wystarczająco dużo pieniędzy, żeby dać jej szczęście. Nikt inny tego nie dokona. Dobrze, porozmawiamy później. Chyba przyjechał sprzedawca złomu. Super. Jaki przystojny. Dzień dobry pani. Dzień dobry. Dlaczego pan tak stoi? Proszę wejść. Proszę. Proszę do środka. Mieszka w takim wielkim domu. Dlaczego ma problem z bogaczami? Trudno zrozumieć, czego chcą kobiety. Mówił pan coś? To znaczy, ja... Tak. Nie, nic nie powiedziałem. Czy coś się stało? Nie, nic. Sprawdzam... Co pani sprawdza? Świetnie, świetnie, świetnie. Wspaniale. To... Co za standard? Dzisiaj nawet tacy jak pan są... Proszę wziąć swoją torbę. Torbę? Żeby spakować te rzeczy. Są ciężkie. Nie przyniósł pan torby? Musi pan to wszystko zabrać. Ale dlaczego mam to zabrać? Handluje pan złomem. To pana praca, prawda? Proszę panią... Nie jestem handlarzem. A kim? Ja jestem przedstawicielem biura podróży. Wysłała mnie moja firma, bo podobno jadą państwo na wakacje. Mamy wiele ofert, proszę więc tylko powiedzieć, dokąd chcą państwo jechać. To ja... Ci, którzy chcieli jechać, już pojechali. O kim pani mówi? Dokąd pojechali? Pojechali tam, dokąd chcieli. No właśnie pytam, o kim pani mówi i dokąd pojechali? Zaraz, to... Idioto, nie słyszysz, co mówię? Powiedziałam, że pojechali tam, dokąd chcieli. O kim pani mówi i dokąd pojechali? Nie. Z kim rozmawiasz? O czym ty w ogóle mówisz? Kim pan jest? Agentem biura podróży. Moja firma ma wiele ciekawych ofert, dlatego przyjechałem. Pani powiedziała, że ktoś z rodziny wyjechał na wakacje. Mamy takie wspaniałe oferty. Dokąd pojechali? Gdzieś do Indii? Do Nagpuru? Kullu? Pojechali tam, dokąd chcieli. Nikt inny z rodziny nigdzie się nie wybiera.
Proszę mi dać wizytówkę, zadzwonimy, jeśli będziemy pana potrzebować. Nie mam wizytówek, pracuję dopiero od niedawna. Nie dają wizytówek nowym pracownikom. Jeśli powie mi pani, dokąd pojechali, nie ma takiej potrzeby. Proszę już iść. Do widzenia. Mówiłam do widzenia. Co ty robisz? Jak mogłaś wpuścić do domu obcego człowieka, a gdyby był uzbrojony? Nie, to taki miły chłopak, mamo. Cicho bądź. Halo? Co słychać? Dojechałyście szczęśliwie? Naprawdę? To dobrze. Piłyście wino? Dobrze, już ją daję. Dojechały już do tych winnic w Nasiku. Są w winnicach Sula. Dziękuję. Rośni, jadę do ciebie. Zuchwały wróci do domu z przyszłą żoną.